Thla ka cam lai. Bawipa kan Pathian, dawtnak a khatmi na fale hin nihin ni caan tiang nangmah in kan hruai i tuchun caan zongah hin biakinn chungah nangmah biak thangṭhatnak le Bawipa tu caan zongah na thawngṭha bia hrawmṭinak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Bawipa na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa na fapa zong nih na biathiang ai timhmi hi zumhnak nung cu thil ti khawh hrawnnak in lang seh timi hi Bawipa nangmah nih kan dihlak caah hin thawn kan chuah lai i Bawipa na sunparnak kan langhter khawhnak hnga ding ca le na ram kauhnak ding ca zong a si ah kan nunnak hrimhrim nih hin Bawipa na kan dawtnak hi kan phuan khawhnak hnga dingah thawn kan chuah lai i na fapa nunnak hmang hin na bia hi thazaang thar na kan pek lai caah lawmhnak he Jesuh Khrih min thlan sun Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlacampiaktu Reverend Ramhre cungah kai lawm. Nihin chun ah ruahṭi awk kan duhmi cu zumhnak nung cu tuahsernak ah a lang ti si. Kan hnu zarh kha zeihme kan chim kha? Kan hnu zarh cu a biakam a zulmi Pathian ti si. A biakam a zulhnak kong Pathian nih a bia a profet hna siseh, hruaitu hna siseh, bia a kamh hna i a biakamh ning tein thil a tuahnak kong kha caan tawite kan chim. Le cu lakah cun zeidah a um ti ahcun Abraham sinah a kamhmi fapa na hrin lai a timi kha Abraham kha kum 75 a si lio ah khan bia a kamhmi si. Sihmanhsehlaw kum 25 a tlin tiang kha a biakam kha a langhter lo. Cucaah cun a karlak ah khan Abraham kha a lung zong ai tuai i cun a biakam Pathian biakam timi hi zeidah a si hnga, hihi a si ṭheo lai, a salnu hmang zong in a si men lai, Damascus i a ummi a salpa hmang zong in khin a si men lai ti kha a ruahmi tete a um. Cun cu karlak ah cun zeidah a um ti ahcun lih a chimnak zong kha um ve. Asilo neu deuh ning i thil a van chimnak le amah ruahnak i a tuaktanmi te kha a um ve. Le sihmanhsehlaw kha vialte kha Bawipa nih a van ngaihthiam i Pathian nih a biakam kha a hnursuang dingmi vialte kha a hlonhpiak, a thenhpiak i a hi thil hi cu ka biakam hi a hrawh sual lai timi paoh cu a phen hei piak i Abimelek te hna zongah sin zongah siseh, cun Egypt Pharaoh siangpahrang sin zongah siseh, a mang hna in khan an mang tiang zong in bia a chimh hna i Pathian nih hi kong hi a ruah tikah hin nan ruah cio lai tiah ka zumhmi cu, kei zong ka ruah ngaimi cu, kan mang tiang zong in hin pei Pathian nih a tlaih le kan mang ah hin mangchia kan manh kan ti tawnmi te hna zong khi Bawipa nih pei a onh ko hi timi te khi a ka hmuhter ngai. Bawipa i a onh lomi hi kan mang tiang zong ah hin a rak si kho lo hi teh ti kha a hung lang ngai i hei chim duhnak cu Pathian nih hin zakhat ah zakhat a kan theih i a kan hmuh i a kan zohkhenh i hehchat tiah a dik diar in zingfa zanfa in kan nunnak ah hin ai ai thlak peng timi te kha fiang tuk in a lang. Le nihin zongah cu zumhnak te cu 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 te i kan zumhmi te cu cuti te i kan zumhmi Pathian nih a biakam a zulh ko ti i kan timi kan zumhmi kha kan nunnak zongah a hung langh ṭhan taktak tikah zeiti tein dah kannih zong nih hin kan zulh ve lai timi te kha si ko. Cucu Abraham hmang zong in siseh, cun Bawi Jesuh Khrih a naupa, taksa i a naupa Jeim hmang zong in siseh, fiang tuk in a kan chimh i cucaah cun u le nau hna, nihin i Abraham sin i Jeim sin i Pathian bia a rami anmah nih an tonmi an kan chimhmi kha nangmah le keimah zong nih hin zeiti tein dah kan nunnak ah hin kan i lak i zeiti tein dah kan nunpi lai i zeiti tein dah kan cawlcanghpi lai timi te hi a biapi tukmi si. Cucaah cun zumhnak nung cu tuahsernak ah a lang kan ti tikah hin Pathian nih a biakam a rak tuahsermi, a zulhmi, tlamtling te i a tuahmi te kha keimah a ka zummi zong nih tuah ve hna seh, nunpi ve hna seh. An ka zumhnak an ka zumhnak timi Pathian kan zumh ko ee, a biakam a zul zungzaltu Pathian hi kan zumh ko, Messiah a kan petu Pathian hi kan zumh ko, Jesuh Khrih a kan petu Pathian hi kan zumh ko, a Fapa Jesuh Khrih zong hi kan zumh ko tiah kan ti a si ahcun kha zumhnak kha a nung zungzalmi a si lai ti hi a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun pakhatnak ah van zoh ta u law Baibal ca kha van rel ta hmanh a si lo. Genesis 22 chungin le Jeim pahnih chungin kan lakmi si. A hme pariatnak ah cun keimah nih ka van rel ko lai i Abraham nih cun Pathian nih a khaan te ko lai ka fapa tiah a leh. Hleilinak. Abraham nih cu hmun cu Bawipa nih a khaan ko tiah min a sak i atu chan tiang zongin mi nih Bawipa tlang cungah cun Bawipa nih a khaan ko an ti tawn. Jeim pahnih chung kan van char rih si ahcun Jeim 17 le 26, Jeim pahnih 17 le 26 ah khan cucaah pum cu thlarau loin a thih bantukin zumhnak zong tuahnak loin a thi ve ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Genesis 22 hi a hme 19 tiang a um i Isak raithawinak ti kha si. Zaangfahnak tein va rel ṭhan te u law. Cun Jeim pahnih chung zong hi 14 in 26 zong hi ka rel ti lem lai lo i zaangfahnak tein rak rel ta te u law. Hi nih hin zeidah a kan langhter ti ahcun Abraham sinah Pathian nih a biakam a tlintermi kha Abraham zong nih a zumh i Abraham zong nih a zumhnak kha a ka zum taktak hnga maw zum taktak lo timi te kha Bawipa nih a rak hneksaknak te a si. Cucaah cun Genesis 22 chung kan zoh tikah zeidah kan hmuh ti ahcun Isaac thawinak, raithawinak te kha kan hmuh. Isaac kha na ka thawi lai a ti. A hei minung lei kapi a chim thiammi nih an hei chim ahcun a ṭha tuk hnga nain kanmah zong nih tlawmpal cu van chim hnik u law van chim hnik u sih law kan uar tukmi an rak i ngaih tukmi fapa Isaac kum 70 le kum nga a si hnu ah a kamhmi fapa kum 20 le kum nga hnu ah cu a kamhmi a tlinter i Abraham cu kum 100 a si i cu ahcun fapa a neihmi Isaac a si. Isaac hi fapa sawhsawh a si lo. A nupi nei le fapa nu va nei le fapa nei ti sawhsawhnak hmanh in khin a sang deuhmi a si. Zeicahtiah cun zakhat zakhat in Bawipa ai telnak kha hmuh thiam a si. Bawipa kha ai tel. Bawipa nih kan pek lai a ti. Cun a kamh i kum khat hnu kum khat a kamh i kum 20 le kum nga chung a kamh i kum 20 le kum nga nak ah a tlintermi pa a si. Minung lei kat in kum 100 minung nih fa a nei kho ti hnga maw tiah amah lila zong nih a ruah i a nupi Isaac zong nih a ruahmi sorry a nupi Sarah zong nih a ruahmi te a si. Isaac fapa fapa Isaac hi kan hmu kho hnga maw hihi Pathian nih a chim sawhmi a si ko lai tiin khin rak ruahmi te a si. Cucu kan ruah ko lai. Cu hnu ah cun Bawipa nih khuaruahhar in rian a van ṭuan i fapa a pek hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in dah Abraham le Sarah hi an i lawmh lai? Zeitluk in dah Isaac hi an dawt lai? Zeitluk in dah hi an i zohthla lai timi cu a fiang. Kha hlan deuh a tuanbia kan zoh si ahcun Hakai, Hakai sinin fapa pakhat Ismael a rak hmu i kum 13 an i dang. Kum 13 an i dang i Isaac tlawmpal te kum kum thum kum li kum nga a si hrawng ah a upa Ishmael he ngakchia kan ti cu ngakchia cu i huatnak zong um lai lo. Hmunkhat ah an hei ṭhu ṭi lai, an dir ṭi lai i hehchet ti an tlong leng ṭi ko lai, a fiang ko. Sihmanhsehlaw ahodah a siarem ti lo ti ahcun Sarah a si. Sarah a siarem ti lo. Cucaah cun salnu, salnu le a fapa Ishmael khi ṭhawl hna a ti. Nu nan tlamtlin tlin lo ti kha cu kan chim ti ai lo mu. A sullam cu Sarah nih khan khakha a ṭhawl tikah Pathian a hna tla. Bawipa a hna tla. Zei ruangah dah a hna tla? Ka biakamhmi cu Isaac in hin a ra lai ti. Na nupi Sarah bia kha ngai ko a ti Abraham kha. Na nupi Sarah bia kha ngai ko law salnu le a fa kha ṭhawl ko hna a ti. Amah zong hi thluachuah ka pek lai i miphun nganpi ah an chuak lai a ti. An tuanbia zoh lengmang tikah atu i Arab pawl million 120 a simi atu Israel kam i khua sami pawl khi an si ti hi tuanbia nih an kan chimhmi si. Le sihmanhsehlaw kha dirhmun te kha asinain Pathian nih a zoh pengmi cu Isaac kha a si. Isaac caah cun cu hlan zongah a chuah hlan zongah dawnkhantu a ṭhawl hna i a chuah hnu zongah dawnkhantu a ṭhawlpiak. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hi vialte ka tuahmi hi Abraham nih hin a ka bochan taktak hnga maw ti hi a ruat. A hei theih ko lai bu ah mu. Cucaah cun a nunnak a sining te ah hin biapi tuk ah a chiahmi Abraham le Sarah nih biapi tuk ah an chiahmi Isaac hi raithawinak ah ka pe ti. Raithawinak ti le cangka in a fiang komi cu na thah lai ti kha si cu. Kha lio chan i raithawinak timi paoh cu Bible cahlun raithawinak timi paoh cu raithawimi paohpaoh cu thah a si. An thi, thisen a luang. Cucaah cun Abraham ca hin zeitluk in dah a va fah hnga? A chim cu an chim lo nain zeitluk in dah a fah lai? Nan fanu nan fapa kan fanu kan fapa cio khi hong kan hal hna sehlaw raithawinak ah na pek lai hei kan ti hna sehlaw zeitluk in dah a va fah lai? A raithawinak cu van chim loin an lu fah hmanh ah pei, an ha fah hmanh ah pei, an paw fah hmanh ah pei kan awlokchon khi. Nauṭap pawl hrimhrim cu Laitlang hna cun nauṭap kan nei tawn ka hi ka hi nauṭap a um tuk lo. Zeidah kan baumi cu um lai i a thiammi nih an kan chimh te lai. Asinain zeidah a si? Kan fale kan chungchuak an zawt an fah a si maw, fahnak an ton ah maw, ngaihchiatnak an ton ah maw, awlokchon vansannak an ton tikah zeitluk in dah nu le pa kan lungre a theih. Kan lungre a thei tuk cu. Kan sik hna hmanh ah khin kanmah dawh kan i chir hmasat cu. Kan vuak hna hmanh ah khin kanmah dawh kan i chir hmasat cu. Fale nih an thei lo sihmanhsehlaw fale caah nu le pa nan tuarmi kan tuar ciomi kha tam tuk a um. Abraham le Sarah zong hi an i lawmh tluk in khan Isaac cung i a tlung dingmi an ruah ahhin cun an thi deng lai. Movie chung i an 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 langhtermi ahcun Abraham kha zan khuadei ai hngilh lo. Ai lawng. Ka zoh tikah hin a mawh bak lo ti. Si cio si lo nakin kan zual deuh ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa bia kha fahnak chungin a inn i Bawipa nawl bia ngaih tu kha ai thim. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih a ka auh ko rua, Pathian nih a ka fial ko rua na timi te kha a fah zongah hin kan i thim kha a biapi tuk. Pathian nih a ka fial ko rua kan timi ah hin kanmah duh zawng lawng hi si bal lo cu u le nau hna. Kan duh lomi hi dawh thil tam tuk um cu. Kanmah kan sining i kan duh lomi, kan serem lomi, kan seremnak pin lei zongah kar hlan a haumi kha bantuk thil kha dawh tam tuk a um cu. Kha tam tuk a ummi kha Bawipa nih a ka fialmi, a ka ṭuantermi, a ka theihpimi a si ko ti nai ruah ahcun kar kan hlan ve kha a biapi tuk. Voi tampi cu seremnak chungin Bawipa thangṭhat hi kan i thim deuh. Kan seremnak chung i Bawipa thangṭhat hi kan i thim deuh. Pulpit cung hna hi kan i thim deuh, biakinn hna hi kan i thim deuh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a caan caan ahcun khika horkuang chung i va kal hna kha a kan fial. Khika lam cung i va kal hna kha a kan fial. Khika i innlo nei lomi hna sin i va ṭhut va dir le ngaihchiami phorh a ritmi hna va len va kai le chawnhbiak le thlacampiak le cawnpiak hna kha a kan fial. Kan seremnak pin lei ah khin Bawipa nih hin a kan fial peng. Zeicah tiah cun vawlei cung kan um chung cu seremnak chung in hin Bawipa rianṭuan hi a tlawm te. Bawipa duhning taktak cu kan serem lonak pin lei ah khin a si lengmang e u le nau hna. Kan serem lonak pin lei ah khin si lengmang. John Wesley nih a chimmi cu kan seremnak lawng kan kawl peng ahcun Pathian rian taktak hi kan tlamtlinh lo ee a ti. John Wesley cu a tuanbia hei, hei zoh cio te la a rel kho mi nih zeitluk in dah a temtuar timi khi a lang. Bawipa nih rian a fialmi, Bawipa nih a tuaktanpimi chungah zeitluk in dah ai pek le kha ruangah khan zeidah thil tam tuk a va sunghmi khi thil tam tuk thil tam tuk a va sunghmi khi a um. Minung mit ah mi tlamtling lo ti an ruahmi zong kha a ruattu zong kha tam tuk an um. Cucu vulei mi si loin amah rianṭuan hawi a pastor pawl hawi le a rianṭuan hawi lawng te hna kha an si. Zumtu ṭha timi hna kha an si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka fial, Bawipa nih a ka dirpi, a ka umpi ti ai fian caah khan hnulei a pil bal lo. Cu bantuk nun te cu u le nau hna a kan fialmi kan si ee. Nihin ah hin na lawi lai, na rat lai, na rat lai zongah si lai, na, na lawi hnu zongah hin na serem lomi te hi Bawipa nih an fialmi um te lai. Bawipa nih thluachuah pek atu thawngṭha hi thluachuah pek a duh taktak ahcun na lawi pah hmanh ah hin na serem lomi te thil an fialmi um lai le ai kai manh lo cucu cucu khakha tuah ka duh keimah nih ka rak suai ciami a um ti na na ruah a si ahcun Bawipa ṭhawnnak kha a lang hrimhrim lai lo na nunnak ka nunnak kha. Thihnak kan timi hi Bawipa program a si tiah ka ti tawn le thihnak hi ahohmanh nih kan i suai cia bal lo cu. Thihnak hi kanmah kan thih lai ding zong hi kan i suai bal lo. Cun kan chungkhat kan rualchan kan kan dawt pawl kan kan an thih lai zong kan suai cia kho hna lo. Asinain ruah lo pipi in a ra lengmang. Bawipa nih a kan fianter duhmi cu ka program a si ti si. Nanmah program nan seremnak le nan sining chungah khan ka program a luh tikah hin a fah caan a um lai, ngaihchiat caan a um lai, mitthli tlak caan a um lai, nan ṭah caan a um lai, nan i lawmh caan a um lai. Cu vialte cu pei keimah program si cu ti. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa nih hin Abraham le Sarah nun zongah interrupt a van tuah tikah hin ruah lo piin rai nan thawi lai hi, nan fapa nan dawt tukmi hi rai nan thawi lai a ti tikah hin an awlok a chong ko lai. Sihmanhsehlaw cu awlokchonnak cu dakaw Bawipa nawlbia kan ngeihmi hi a biapi deuh tiin a tei an teipiak cu. Kan thinlung a kan sutu nam sawh bantukin a kan sawhtu hi ka fapa cu zeitindah tlang ah cun raithawinak cu kan tuah lai, zeitindah kan tuah khawh lai e ti fahnak tam tuk a um ko bu ah khan Bawipa nawl ngeih kha an i thim. Hallelujah. Nangmah le keimah zong hi Bawipa nawl ngeih hi kan i thim peng kha a biapi tuk. Cu nunnak te cu pei Bawipa nih a kan fial cu, a kan fianter duhmi si cu. Cucaah cun kha nawlngeihnak kha Bawipa nih ai thim. Kha nawlngeihnak kha Bawipa sinah a kal. Bawipa nih a van ratpi. Cu a ratpimi cu Abraham le Sarah nunnak khan a langhter. Cu nunnak dirhmun tein cun Sarah le Abraham nih Bawipa nawl ngeih kha an i thim ve. An lungthin i an rak zumhmi kha an kutke in lang seh an ti. Mu lungthin in kut ah a ti. Cun theihnak in nawlngeihnak ah kan theih sawhsawhmi si lo ah ka zumh ko Pathian cu ka zumh ko ti kan theih sawhsawhmi kha si loin obedience nawl ngeihnak hrimhrim nih khan a zulh lai ee a ti. Hmurka phuannak in a man fak tuk peknak ah a ti. Hmurka phuan sawhsawh le hehchet ti kan zumh ko Bawipa tiah ti lengmang nakin a man pek a hau ve. Costly sacrifice a ti. Costly sacrifice. Minung kan nunnak zong Pathian nih a kan cawnpiak cu. Zei bantuk thil zong a man a fawi deuhmi cu a niam deuhmi, a tlamtling deuh lomi, a ṭha deuh lomi si peng. American ram hi vawleicung ah cauk a chuah bikmi an si le asinain cauk man a fah biknak hmun a si. Carel deuh min nan theih lai i va tuak setset hmanh u, va kawl hmanh u. American i cauk cawk na duh ahcun a man a fak bak. Kawlram lanbi hrawng i fang-nga kan pekmi, Kawlram phaisa fang-nga kan pekmi kha hika ah cun dollar 25 bak na pek ko lai. Khika Barnes and Nobles i an manager nu khi voikhat kan rak i tong i ka hal le a chimmi cu American cu ti cauk tampi kan chuah nain free in zeitik hmanh ah kan i phaw lo ti. A man tein kan ti i a man zong hi fang 20, 25, 30 kan hauh i a rel duh taktak mi cun caw ve hna seh kan ti. Zeicahtiah mi pakhat nih a fimnak tampi i a ṭialmi kha a lak in tihin in pe hna seh law zei ah na rel lai lo. Sinain nangmah nih 30 na pek ve mi cauk cu na rel hrimhrim lai ti. Cucaah cun American ram ah cauk cu a man fak tuk ti. A sullam cu Pathian kan i pehtlaihnak zong ah hin aw voi tampi cu a man pek bak dawh hau cu. A man hi fak deuhdeuh in kan pek ve a hau cu. A man fak deuhdeuh i kan pek tikah hin dawh kan i biatak deuh cu. Jesuh Khrih nih a nunnak pek bakin a ka cawk timi hna hi man fak tuk a si le cu man fah ning cu na khamhnak hi nai fian ahcun na um sawhsawh kho bal lai lo. Hi Bible ca hin na thlah kho hrimhrim lai lo u le nau hna. Hi Bible ca hin na thlah kho hrimhrim lai lo. Hehchet tiah Pathian sinah thlacam hi na daithlang kho hrim lai lo. Zeicah a man fak tuk in aan cawkmi kan si caah a kan cawkmi aan cawkmi a si caah hin man fak tuk in pek ve a hau. Biapi te kan chiah ve nak ding ahcun man fak tuk in kan pek ve hau. Cucu dawhaw Abraham le Sarah nih an i fian cu. Cucaah cun Isaac kha raithawinak ah a kalpi. Raithawinak a kal. A tuanbia nan theih dih caah khan tawinak te ka chimmi si. Raithawinak an kal i a donghnak ah zeidah a si Bawipa nih? Raithawinak i Isaac a thah lai tiang kha a zumhnak kha a hneksak i Aw Abraham nih a ka zumhnak hi fapa ngeihchun tiang pek i raithawinak i pek ngam tiang pei a ka zumh hi a ka bochan hi ti kha a theih tikah cun Bawipa nih a khan ṭhan. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa hi kan ngamh taktak i Bawipa hi kan zulh taktak ahcun khuaruahhar na ko ai phuan cu. Nan nunnak cio kha zoh hmanh u le nau hna, nan thlarau lamthluan kha zoh hmanh u. Kawlram in hi ka tiang nan phanhnak lamthluan kha zoh hmanh u. Kha lamthluan i nan rat lio, kan rat lio kha dakaw kan zumhnak a ṭhawn ngai lio si cu. Atu hi inn le lo ṭhaṭha le rian ṭhaṭha kan vei hnu hi cu kan daithlang le daithlang thlorh in kan um le a phung men in thla kan cam le a phung men in Bible caan ah kan rel le zarhchiar te ka hin samadoi ku nih Bible ca a kan tar piak le a kan thlah piak le i biatak u. Zarh 50 le zarh hnih chung Baibal caang 52 na ciahmi hi a biapi tuk te. Na philh ṭhan lai, chim ṭhan lengmang. Na philh ṭhan lai, chim ṭhan lengmang. Kei zong ka tuah lengmang ve te. Baibal caang pakhat khi Johan 3:16 khi kan ngakchiat tein kan bai atu tiang chim lo ahcun na philh ṭhan lengmang ko lai. Salm 23 hna khi na no lio tein na baihat le na chim ṭhan lengmang ahcun na nunnak ah khuaruahhar in a um ko lai. Kha bantuk te kha si tahchunhnak ka chim duhmi si le cu bantuk tein cun Bawipa sin i kan i peknak hi i biatak tuah u sih. Sarah le Abraham an i biatak tuk le Bawipa nih a khanpiak ko hna. Jehovah Jireh ti an ti lengmang mi khi hi zawn hi si. Jehovah Jireh a kan kaltak cangmi Pu Cuai nih khan a thawngṭha chim ka theih le hi zawn te hi a van chim le vanmi hi dikdak ṭhami si hna hlah sehlaw Abraham nih khan a chunh manh hnga ti a kut te bak a van tlaihmi kha a rang taktakmi si vanmi cu khuaruahhar an si ti vanmi kha a khi ai hnuai hnaimi phun khi sehlaw a chunh manh hnga ti. Ahi chim duhnak cu zeidah a si? Bawipa nih hin a dongh tiang dakaw na zumhnak ka zumhnak hi a kan hneksak le an ka zum taktak maw? CEBC pawl hna nih hin an ka zum taktak maw? Laimi hna nih hin an ka zum taktak maw? Nihin i an ṭhutmi an dirmi nihin i Bawipa an ti lengmangmi hi an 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 zumhnak taktak a si maw ti hi nifa tein dawh a kan check cu u le nau hna. Nifate na nunnak ah khan vai check hmanh. Nifate na nunnak ah khan i check hmanh. Bawipa ai phuannak a um peng ko lai. Abraham le Sarah an nunnak kha mi tampi nih ruahnak ṭhaṭha, dawtnak a phunphun an van langhter i cu lakah a langhtermi pa cu Jeim hi si. Bawi Jesuh Khrih i taksa i a naupa a si. Jeim. Scholar pawl nih an chim tikah Jeim hi tuan ahcun a upa a dirhmun kha a zum huaha lomi ah ai tel men lai an ti. Zeicahtiah cu an nu farual in voikhat cu va rawt ding ah khan an upa hi a molh cang tiin va rawt ding ah khan an va kal ti si kha. Na nu le na nau le hna inn leng ah an um tiah ti tikah khan a molh ko lai tiin an ruah chinchinnak cu ka nu le ka ka u ka nau cu hi pei an si cu a ti lehlam hna cu. Mary le Jeim te pawl kha an si lai lo. Sihmanhsehlaw vailamtah hrawnghrang in thawhṭhannak hrawnghrang in a rat i Paul nih a ṭial ning ahcun Jeim sinah a lang ee ti. Hallelujah. Jeim sinah a lang. A dawt tukmi pa, a naupa, taksa i a naupa sinah khan a lang. A tuanbia zoh tikah hi Jeim hi dakaw nikhat ah hin voi 100 hna thla cam ti cu hei tuak hmanh. A khuk ai bil i a khuk ai bil tuk caah hin a khuk hi kalauk khuk a lo an ti. Jeim te hna nih khatluk i Bawipa he ai kommi pa nih zeitin thlan ni khat ah voi 100 a cam i kannih nih hin ni khat ah voi khat hrawnghrang i lai ah kan hei cam ngut pah hrawnghrang in thawhka ah Bawipa kan hei ti hrawnghrang i kan kan Facebook kan van zoh i kan cell phone kan van banh i hi te hna ka ruah tikah hin ngaihchia tuk kan si ai. Jeim te hna hi Facebook kha rak um cang sehlaw an an duh hlei lai lo ka zum lo. Cell phone hi cu a nei kho men Peter chawnhnak hei ti bantuk ah mu. Asinain nangmah le keimah bantuk in hin cun a daithlang lai lo. Zeicah Bawipa he ai tong cangmi pa a si. Cu pa nih cun zumhnak kong ee Judah mi pawl, Khrihfa mi pawl zumhnak kan ti lengmang mi hi tuahnak ai tel lo ahcun a thimi pei si cu a ti hna. Nan ka zum lo maw ti cu. Nan ka zum lo ahcun nan kan pu Abraham kha zong atu a ti. Kan pu Abraham kan pa bik, kan thlarau lei ah kan pa zong a simi pa kha zohhmanh u. Kha pa nih khan dakaw zumhnak a zumhnak kha tuahnak a langhter cu a fapa ngeihchun bak kha raithawinak ah a pek. Bawipa nih cun a thawhter khawh ko a herh si le Bawipa nih cun lamdang zong a khan piak ko a herh si le a khan khawh ko. Sinain zakhat ah zakhat Bawipa hi kai bochan ka zumh ka timi cu hi raithawinak ka pek nakin siseh a ti a langhter kha nan thei lo maw? Ka lawnglawng in zumh khawh si ṭung lo. Nan sining ah khan pei a langh hau cu a ti. Cucaah cun pum cu thlarau loin a thih bantukin zumhnak zong tuahnak um loin a thi a ti. Cucu zumhnak nung kan timi cu si. Zumhnak nung. A nungmi le a thimi ai dannak cu a nungmi cu an cawl peng. Zaangfahnak nan kut van thlir ne kut hin hi. A nungmi paoh nih cun thlir ko cu hi. Si cu si lo mei? Zei ruang dah nan thlir khawh? Nan nun caah si cu. Zei ruang dah ka aw hi nan theih khawh? Nan nun caah dawh si cu. Atu ah hin thi viar u law tahchunhnak ah hei mithi lawngte si law nan kut thlir u ti zong ah kan thlir kho hlei lai lo. Eh ka bia hi nan thei maw ti zong ah kan thei lai lo. Zeicah an thi si te. Mithi nih cun cahcun zumhnak nung kan ti tikah hin a nungmi zumhnak a cawlcangmi a nungmi a cawlcangmi zei bantuk dirhmun zongah a dir khomi ti kha a langhternak a si. Zumhnak thi ti tu cu na kaa lawng in na zumh, a taktak ah na zum lo. Velhle kan ti lengmang kan velhle chan kan si le kan nih pawl velhle velhle thei tukmi kan si. Velhle timi cu kha velhle in a zummi paoh kha Jeim nih hin condemn a kan tuahmi si. A kan hi hi cu a si lo hi. Nan pum kha thlarau lo i a thih bantukin hinah hin zumhnak cu tuahsernak tel lo ahcun a thi hi aw ti kha fiang tuk in a kan chimh cu ulanau hna. Cute cu pei nangmah le keimah i nunpi peng ding ah a kan chiah cu. Cucaah cun ulanau hna zoh hmanh u. Zeizawn ah dah kan nunnak nunnak kan timi hi zeizawn te ah dah um lai? Zoh hmanh. Kan schedule vialte a um lai. Schedule kan suaimi vialte hin a um lai. Schedule kan suaimi vialte hi ai tel dih lai. Kan zumhnak hi kan suai dih lai. Kan schedule vialte zingka na tho lai i chun ah cucu ka tuah lai i zanlei ah ka tuah lai i zan ka ih hlan ah cucu ka tuah lai timi vialte kha Bawipa min put in Bawipa he na suai lai ka suai lai. Cucu a biapi tukmi si. Cun kan tuahmi paoh kha ti kan thil tuahmi vialte hi zumhnak in a si lai. Kan thil tuahmi vialte hi zumhnak in a si lai. Theology an kan chimhmi cu khamhnak nan hmuhmi cu justification thiamcoternak a si ti. Thiamcoternak in khan a dong lo a ti. Zeidah a si? Sanctification timi thianhlimnak nih a zulh hrimhrim lai ti. Kha thianhlimnak cu na hrin ṭhan ni in na thih tiang pumsa he nai na thih tiang kha si lai. Pumsa kan thih hnu ah khan glorification timi cungnung bik Pathian he hmaitonh tein kan ṭhu lai i lunglawmhnak kan i hrawm lai ti si. Cucaah cun hrin ṭhanmi paohpaoh Pathian a zummi cu kan luat ti lo. Kannih cu voi tampi cu justification khamhnak ka co ahcun za ko timi ah khan kan i za i thianhlimnak nun ah khan kan lut duh lo. Sinain hika ah a timi cu zei nan tuahmi paoh kha Bawipa nan zumhnak in si lai a ti. Nan i pehtlaihnak vialte zong kha Bawipa he a si dih lai a ti. Cun biapi ah na chiahmi biapi le biate kha a um peng le biapi ah na chiahmi kha zeidah a si? Nifate biapi na chiahmi kha zei zei nih dah a uk lai? Kan zumhnak nih, Jesuh Khrih kan zumhnak nih uk lai. Zohhmanh u, hika hin hi midang midang kan va bawmhnak hna, cun kan va peknak hna zong, ngaihthiamnak kan tuahmi zong si ah, cun biatak kan ṭanhnak zong a si ah, Pathian nih Biatak te i hi zawn ah cun tiah program amah program a van kan thlaknak caan zong ah hin kan zumhnak hi a nungmi a si zungzal lai. Bawipa program tuan ah ka chim cang kha. Pathian program hi ruah lo pi in kan nun ah hin a hlei in a ra tawn. Ruah lo pi in accident kan tong tawn, ruah lo pi in thihlohnak hna kan tong tawn, zawt le fahnak hna kan tong tawn. Kha vialte zong kha zumhnak in kan ton lai ti kha a kan chimh duh bikmi a si u le nau hna. Cacun zohhmanh u, pathumnak ah hin zeidah a kan chim? Zumhtlak lo vulei ah hin zumhtlak sinak i thim a ti. Zumhnak nung na neih ahcun na pawngkam kha zohhmanh zumhtlak lo thil tampi lai. Kha a tlamtlin lonak kha chun nitlak zong na chim khawh, zarhkhat chung zong chim law. Na pawngkam i nan nu kong, nan pa kong, na fale kong, na innpa na chakthlang kong an tlamtlin lonak kha chim i tim law tam tuk chim awk na nei kan nei. Sihmanhsehlaw zumhnak nung a neimi nih cun ti choose faithfulness zumhtlak lo vulei ah hin zumhtlak sinak kha i thim ti. Soiselnak lakah hin thapeknak tu i thim ti. Midang kong ceihnak ah hin thlacamnak tu i thim ti. Lamkaupi i hehchet ti mah saraming paw va kalnak in kut ka bi kha i thim. Zumhnak nung kan neih ahcun kha nun te kha kan sining ah hin a lut zungzal lai ee ti u le nau hna. U le nau hna, cucaah cun nihin ni nangmah le keimah kan nunnak hi zumhnak nung nih a kan mawng maw? Zumhnak nung nih a kan kalpi maw? Zumhnak nung nih a kan hruai maw ti hi nai check a hau. Nihin ah ESM kan fale nih caan an hman. Tuak hmanh u, hi kai hla sami kha an sakmi zong kha an thei lai lo. Annih an i chingchiah dingmi cu June ni 14 ah pulpit biakinn pi ah kan kai ti kha an i chingchiah khawh le cucu si lai. Nangmah le keimah kha kan biapi tuk. Zei ro dah kan pek hna lai kha fale hna kha zumhnak nung ro kha kan pek hna lai. Sangpumhnak zong ah ka chim pah lengmang, zumhnak hi kan ro ṭha bik siseh ti. Timote zong kha a nu Zunis nih dawh a roh ta cu zumhnak kha. A nu Zunis zong kha a pi Timote a pi Louis nih dawh a zumh a roh ta cu. A dangdang zong kan chim tawnmi um. Nangmah le keimah zong hi zumhnak an kan rohmi kan si cu u le nau hna. Nihin ni nangmah le keimah tihi kan ṭhut khawh i biakinn kan panh khawhmi hi zumhnak ro an kan roh caah a si. Pathian a zummi hna nih zumhnak ro in kan roh caah a si le nihin in hi kan fale hna zong kan roh dingmi hna cu zumhnak kha a si lai. Chaw le va zong a dangdang zong kha thil tampi um lai nain kha vialte cu an lo dih te lai. Sihmanhsehlaw a hmun dingmi cu zumhnak kan roh tami hna khan si lai. Hallelujah. Cucaah cun u le nau hna, nihin ni zumhnak nung Abraham chan in a rami Zem nih a van nolhmi Zem le Abraham karlak hna cu kum 1000 le kum 500 kum 2000 hna a rau cu. Cu vialte karlak cun Zem in atu chan tiang kum 2000 hrawng a rau cang lai. Hi nunnak ah hin pei u le nau hna, Bawipa nih zumhnak nung in ka zoh hna seh, ka cohlang hna seh, ka fuh hna seh, ka dirpi hna seh ti kha langhtermi si. Nifate kan nunnak ah langhter to usih. Kan peknak ah langhter to usih. Kan kaa lawng si hrimhrim hlah seh. Kan nunnak dihlak in langhter to usih. Langhternak lam a tam tuk. Langhternak area zong zei bantuk ah kan langhter lai va ti duh hlah. Na theih tuk. Kan tuah le tuah lo lawng si. Caah cun zumhnak nung hi tuahsernak ah hin langhter tu si timi te kha tuchun kan chim khawhmi sehlaw kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.